Khulumbaikha jotono no, jotono no bisi kwtalni chibai. O bisi kwtalni yapri kadrobono kaisa vlog kwtal norokni bagwi. Tei kwbangma borok rok jara malkhung paina hinwi uansugwi tongnai rok norokni bagwi hinkhe tomo dhamaka offer wngwi mano. Haini bagwi ang tini phai sokphaikha Maruti Suzuki Arena Pallavi Motors. Hinkhe ang phatsa khlainai norokno sinimung rwna thangwi tongo, chini takhuk Omordeep no. Belai kheno energetic tei hard work khai tongo. Bo oro samung khai tongo, as a tamo? Relationship manager. Relationship manager. Hingkhe bini khuktwi chwng khnalainai do, ang kok aswk kwbangma bono swngna thanglai, karon mo kuno interview buya. Tamkhe ang norokno kaisa bini sinimung rwna thangkhe, bo bini master's degree painai, bo tabuk NET ni bagwi preparation nawi tongo. Hingkhe o bini studies no support khainani bagwi no bo oro kisa samung bo khai tongo. Tei belai kheno hard work khai tongo tabukni jora rogo, hingkhe baksa BA pass, MA pass, hingkhe nogo chok chok government job no simi no chok chok achugwi nai naisingwi tongnai rok bo tongo. Phiya ba ang belai kheno appreciate khainai muchungo chini mwnai no. Bo omo hai o jora o phano bo niji no support khaina bagwi khoksa khoknwi mankha khe family phano bo kisa misa support khai mannani bagwi bo tini o jaga samung khai tongo bini studies ni logi logi, hingkhe bini studies no bo support khainani bagwi no tini o jaga o samung bo khai tongo, haino haini bagwi ang kha khaio norok bo haino bono support khaina hingkhe kisa bini khuktwi khnalai suano. Tam tamo chwng offer rok manani thangwi tong tabuk o, specially Pallavi Motors o tam tamo rok dirok tam tong kisa sai khlai. Puilano hambai darano, tei khulumo jotono, bisi kwtalni chibai tei kha kaham yapharo jotono. Hingkhe ang Omordeep Debbarma, ang o jaga o bisi dwkyakhu thangnai wngkha, masono ang join khaimani. Hingkhe tabuk chwng bisi kwtalni chini showroom ni theke chwng belaino offer kotor kotor rwi tongo. Hingkhe 15 tarik ni 3 din simi hingkha hingkhe chini gari jotono dam bari sinai, hingkhe norok rang kwbang pay ma khlainai. Aboni bagwi nokno koio ang, norok tongmungno gari nanani hinwi tongkha hingkhe 15 tarik ni swkang booking khlaidi tei hangrai ni swkang delivery khlai tongnai. Nong thani o capacity tora tong, gari no 10 taka ni no 9.5 taka phalani ba 25 poisa phano kom rinani amo hai capacity nong thani o tora tong? Tongo, abo kubui kok chwng tongo, hai phano chwng abono khogwi tong ta na, a jinis no? Khogwi tongo, aborokno chwng saya ta kok. Hingkhe chwng ese phalnai wngwi nai chwng jotono dukandar rokbo chwng jotono sai mano, bahai khe phal khe bwswk khe lab man maya. Khe chwng abo sio, hingkhe jephuru chwng customer no rohornai, aphuru chwng jotono khulugwi sanai. Hingkhe bo bwswk offer mankha, bwswk rang bini kwchakha, obono twibo chwng swrai swrai bini bwskango no sanai. Tamkhe nwng hingkhe nini dedication hingkhe chini borok rokno je mansak, nini jeswk mansak, jeswk mansak chwng kom khe narwknai tei bini hamjakmani gari no chwng bini obo rohornai hai. Hingkhe chwng kisa saka thangwi nailaigan ta gari rok. Aw, saka tongo. Hingkhe chwng tabuk himlai te himlai te chini takhuk Omordeep ni oroni no canteen no coffee nwng tonglaio. Coffee nwnglai te nwnglai te kok khe swngna muchungkha. Chini borok rok kwbangma gari rok paina thang khe kagoj potro rok twi uanajago. Ang le kunu phano siya, bahai khe tamo khlainai. Hingkhe finance finance rok uanajago, bahai khe tamo loan kunu borok manani tamo nanani. Hingkhe abo hai jaga rogo nwng bo bahai khe help khainai sakha nini customer rokno? Basically, sana thangkha hingkhe chini Tiprasa rok to loan rok baino chole choli jabaio. Hingkhe borokni kwbangma loan tongmani karonwi baksa borokni to mane loan thik mote sujakya rok hingkhe CIBIL score rok kisa kom phaio. Hingkhe haiphano uanana kwrwi, chwng booking phuru bini PAN card bai Aadhaar card wngkha rwinai booking khlai rwkha hingkhe bini delivery ni dino je chwng document rwmani abo baino chwng abo bini gari no rohoro. Hingkhe kagoj potro ni bepare to bo kuno uanana nangya. Chwng chini showroom theke no bini insurance, bini registration card, bini joto je nangmani gari o obo chwng jotono ri rohoro chini showroom theke no. Hwnkhe ang aswkno sanai je just bwkha tongkhe se wngkha amtwi hai kha. Ang paina muchungwino tongo hwnkha hwnkhe phaidi, kuno wanana kwrwi, chwng nokni logi tongo, chwng help khlainai. Hwnkhe nono nini muchungtwi nini eko je naimani gari no chwng ri rohornai. Hwnkhe finance rokni bagwi to norokni kwbangma company tie up tongo na. Kaisa wngya khe teisa jaga o, teisa jaga khe teisa jaga o. O CIBIL score ni eko mane jara kisa kom hai rok phaikha. Hwnkhe borokno kuno wanana kwrwi, chini ro finance ni bagwi kwbangma finance available tongo. Hwnkhe chwng bini ro waisa, boni ro waisa khlai naino je jaga thik wngwi thango, a jaga no chwng bino finance khlai rwo. Belai kheno hambai, hwnkhe chwng tabuk phacha khlainai coffee nwngbai kha hwnkhe bini bisingtwi no tabuk bongni showroom o eba khe Maruti Suzuki o latest gari tam tong abo nailai era. Tongkhe coffee nwngna laigana. Tabuk chini Maruti Suzuki Vallabh Motors Arena o chini sobse latest gari, jeta gari kwtal phaimani, obo wngkha Victoris, jeta mane Brezza ni sai phano kisa tai kisa kubu kolok tai size o bo kotor. Hwnkhe o jaga o kwbangma offer, sorry, kwbangma features milijak tongo, jeta chwng mane agi dam ni gari wngkha luxury gari rok nukma hai. Tabuk sana thang khe o jaga tongo ADAS level 2 feature, o jaga camera tongo. Abo bai tamo wngnai? Omo saichung saichung no brake romnai. Oh, hai se? Mo, mane, romdi, acha. Bo tabuk cruise control set khaijak chwng, 80 speed o bana kha. Khe tabuk nwng mwktwi phan phai tong kha, nwng mane ichha kwrwi kha brake press khainani hwnkha hwnkhe bo automatic no brake press khlainai, nono kuno accident khainani chances rwya. Bo bwskango detect khainai ta na? Bwskango gari tongma rok detect khainai bo. O jaga camera tongo, ayang bo camera tongo, bwskango bo camera tongo, norok nugwi mannai camera oro. O jaga o. Acha, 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 acha. Tobo. Hwnkhe 360 view bo naimano, logi o tongo panoramic sunroof, ekdom kotorma, naiphai mano norok yang bisingtwi. Hwnkhe bini sunroof. Wow, screen bo kotorma na? Hwnkhe oro tar mane safety feature. Safety feature, kaham no he da? Six standard airbag, oro tongo display. Nugwi mankha na belai no kotorma khe nujak, mo automatic gearbox. Tai bini finishing rok bo bisingo Mo gari hwnkhe auto se na? Automatic. Acha, mo jotoni sai top model tai o jaga tongo. O model manual bo phai, manual gear phai? Manual phaio, hai phano a jaga o ADAS feature phaiglak, mo jotoni sai top model. Acha, acha. Jehetu automatic o kaham khe je ADAS feature o jotoni sai subida wngkha. Acha, acha. A karon nai wngkha. Tai o jaga tei kaisa jotoni sai kaham features tongo, abo wngkha mo petrol bai na phano kuno warana kwrwi mileage ni bagwi. Acha. O jaga petrol o strong hybrid system tongo. Means petrol bai phano bo 26 plus petrol bai phano mileage rwnai. Acha, kuno acha. Warana kwrwi petrol bai chalok phano CNG bai baksa hai kheno mileage manai o jaga o. Gari khom khom kotorma phano mileage manta hisabo. Logi o ventilated seat to tongo no tongo. Je omo je tailgate bo, omo bo tin prokar babe khuluk mano. Kaisa tongo chabi o manai, tei kaisa tongo o jaga switch manai, ar tei kaisa hwnkha hwnkhe omtwi hai khe phunugwi rwkha hwnkhe no bo khulukjagwi thango tai close bo wngwi thango. Acha, yathek phunugwi rwkha hwnkhe no. O jaga phunugwi rwsiwano abono. Mo khe abo se lower model laglai? Taisa lower model mo. Om phaino. Acha, acha. Automatic close wngwi thangnai bo. Okay. Boot space ni bo warana kwrwi, jephuru no tour hachalo thango, norokni manwi kaham no twlang manai, tai o jaga o norokni spare tire rok bo dai mano. Tai omo CNG bo available tongo, jodi CNG wngwi bo norok kuno mane space ni bagwi warana kwrwi, CNG o jaga wngnai, under boot om hai wngnai, hinkhe norokni manwi om hai no aramse twlangwi no manai. Om hai jaga. Ar kisa bo petrol nawi bo kun khoti kwrwi? Petrol nawi bo kun khoti kwrwi, petrol bai bo nwng 26 plus mileage nwng aramse manwi tongnai. Hinkhe mo close khainani bagwi kaisa tongo o jaga button, norok nugwi mankha na. Aro kaisa button tongo, tei remote key tongo o jaga o, smart key. Hwnkhe mo nwng yathek bai bo teisa botwi khe hai khe rwkha hwnkhe close wngwi thangnai automatically. Tabuk nugwi rwmano. Okay. O model o variant o hwnkhe ubo rok phai, o je tamni camera bisingni aborok. Camera tongo oro bo. Oro bo tongo na? Oro bo 360 view camera tongo. Oro o bwswkni camera tong? Pura or je. O ADAS level ni phai o jaga o. Abo hwnkhe o jotoni variant top model o top ADAS model o. Level feature top model o. Acha, acha. O jaga wngkha hwnkhe ADAS phai glak, hwnkhe sunroof oro man glak, a jaga manai. Jehetu mo manual oko transmission, aboni bagwi manual transmission. Oh, mo khe manual. Okay. Omo hai ta. Thik ase. Hwnkhe omo, obono karwi bo chwng tai kisa rang kom bai jeta kaham model tai chwng je kaham naithok naitokmani abo wngkha chini logi tongo Dzire. O jaga omo wngkha Dzire ni ZXi plus petrol jotoni sai top variant. O jaga manai nwng six LED mo wngkha projector no, hwnkhe DRL tongo. Age rogo Swift Dzire black rok nukya. Tabuk to mo jotoni sai demand hwnkhe mo naidi ekdom metal black. Logi tongo fog lamp. O jaga o 360 view camera manai, oro iko, oro camera tongo. Yang mirror o camera manai, yang side o bo camera manai. Mane 360 view jephuru drive khlai o, nini kunu problem wng glak, mane pura charidige nai manai. Ar diamond cut alloy wheels manai, belai no naithok. Ekdom body color bai match wngjak. Or tei kaisa wngkha hwnkhe omo sunroof bo offer khaio company fitted tabuk. Khe belai no naithokmo. Khe bwskang twi wngkha hwnkhe luxury car ni feel khaio Audi rok hai. Khe baksa rok khe omo mini Audi hinwi rok bo sinijak laio tabuk bo. Khe omo belai no demand. Khe norok twlangwi mano mono belai no naithok gari, belai no comfort. Main hwnkha hwnkhe tabuk chini borok rok baksa gari kai maya rok tongo. Hachal rogo trip thang phuru borok mane kisa bokhorok rok mihimjago ba kwpana naima hai rok. Hwnkhe aboni bagwi kunu uanana kwrwi norok sunroof khulugwi rwdi, nobar mankha hwnkhe norok aramse thangwi manai hachal jora phano. Kunu problem kwrwi. Okay. Abono karwi bo to teibo to abono karwi bo chwng comfort level kaham gwnang no, tomung no gari kotor naitugwi chwng SUV. Nangkhe chini logi tongo Brezza. Omo wngkha Victoris ni se ta kisa chikon, hwnkhe tei kisa rang kom bai manai. Hwnkhe omo bo comfort level ekdom kaham no, gari bo ekdom naithok no. Omo bo bini top model o sunroof phaio, hwnkhe gari khe ekdom jotoni bagwi subida no. Chalogwi bo comfort, hwnkhe chini yang lama rok chwng basically lama hamya mang kisa gudrung gadra kuchuk bakhok, hwnkhe abo haini bagwi bo mo jotoni sai subida. Tangwi hwnmale moni ground clearance belai no kuchuk khe rwjak, hwnkhe kunu huinai nosto wngnani ba kunu gari kharap wngnani rok kunu chances kwrwi. Hwnkhe belai no naithok, comfort level belai no tongkuk oro. Khe abo rokno karwi bo chini logi jotoni sai gari dam komni tongo, jeta chwng bike bai no sujago. Khe maintenance bahut kaham, khe chini middle class family o entry segment ni gari hinjago mo, watwi pantwi katio bike ni slai le bo wngkha Alto K10, hwnkhe mono chini borok rok bisi pailaio. Hwnkhe omono karwi bo je kisa premium look, kisa naithok gari, teibo kaham nango, hwnkha hwnkhe chwng abo bo Nexa ni gari tongo, ah jaga manai nwng Baleno, Fronx, Grand Vitara, tai Jimny tongo, XL6 hai rok teibo kaham kaham naithok manai. Tei ah jaga bo chwng o gari o jeswk chwng chubaui norokno khlaina, khlaijak, ah jaga o bo ah gari o bo joto gari o no chwng chubanai same omo hai kheno, hwnkhe norok ta uanadi, phaidi, nokni chajakmani gari no booking khlaidi, twlangwi thangdi. Hwnkhe tini vlog norok khwna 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 kwbangma jatre potre gari norok painani hwnwi uansuk tongnairok norok kwrwngwi mano. Ani no ang phaiyung khoroksa chini Bisramganj ni, hwnkhe ang bono mukumui no poito khaio, bo norokno ja mansak norokno chubanai hwnwi nai, tang hwnle boni bo poito, bo norokno chubai mankha hwnkhe Kaitor bo haino mwtai naikhlai tongnaisa bo bono, bono naikhlainai boni abo poito, haini bagwi norok mukumui no bono biswas khlainai, bini service norok nawi mano, belai belai kheno hambai. Bini wngkha mung Omordeep Debbarma, bini number ang screen o rwi rwano, norok contact khaidi, kha mithikya wino, thangwi kiyawi no bwkha kotor khlainai, gari bo kotor nadi, omo hai khlainai no. Kono wana nangya. Kono wana nangya. Belai belai kheno hambai norok vlog naitongmani bagwi, nini o video naitongmani bagwi hambai. Hambai. Khulumkha.